Terima kasih. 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 Cerita Kiki. Merak yang sombong. Pada suatu hari, tersebutlah seekor merak dengan bulu-bulu berwarna hijau yang sangat cantik tengah beristirahat di bawah pohon rindang. Sengatan panas matahari membuatnya kelelahan setelah mencari makan. Hingga tak dihiraukannya, seekor kelinci yang juga berteduh duduk di dekat ekor panjangnya. Merak terkejut saat tak sengaja kelinci itu menindih bulu cantik di ekornya. Hai kelinci, tidakkah kau lihat ekorku yang cantik ini menjadi kotor karena kakimu yang penuh tanah itu? Dikibaskannya ekor itu beberapa kali bermaksud untuk membersihkan tanah yang menempel. Maafkan aku, wahai merak. Aku lelah sangat. Hampir saja pemburu itu menangkapku. Kelinci tertunduk karena merasa bersalah. Memang lebih baik kau ditangkapnya, hai kelinci. Manalah tahu jika pemburu itu hendak memeliharamu, supaya badanmu yang kotor itu bisa dimandikannya. Apa kau tidak ingin bulu-bulumu yang jelek itu bisa secantik bulu-bulu di tubuhku? Sembari memamerkan ekornya yang terkembang sempurna, warna hijau yang menjadi dominan itu mampu menyihir mata siapa saja. Kelinci itu terkagum melihat ekor merak terkembang dengan bulu berkelip saat terkena sinar matahari. Merak pun berjalan dengan sombong, meninggalkan kelinci yang merasa bersalah. Di dalam hutan tersebut, merak memang terkenal dengan sifat sombong. Merak merasa tidak ada penghuni hutan yang mampu menyaingi kecantikan bulu-bulu di tubuhnya. Padahal banyak penghuni hutan yang diam-diam membicarakan sifat jeleknya tersebut di belakang merak. Bahkan tak jarang beberapa dari mereka secara langsung mengungkapkan rasa tak sukanya tersebut. Hei merak, kenapa kau tidak malu dengan sifat burukmu itu? Bulumu memang indah, tapi sayangnya tidak dengan hatimu. Duriku memang tidak sebagus dengan bulu lembutmu, tetapi dia bisa melindungiku dari para pemangsa. Seru Landak saat merak mengejeknya karena badannya dipenuhi duri. Sampai pada suatu ketika, hutan yang sunyi itu digemparkan oleh berita tentang adanya seekor merak berwarna putih. Sekujur tubuhnya terlihat berkilau karena warna putih di tubuhnya tertimpa sinar matahari. Mereka menyebutnya peri putih.
Hingga sampailah kabar itu di telinga Merak. Merak meradang saat seluruh penghuni hutan menyanjung juga mengagumi peri putih itu. Hingga secara tak sengaja Merak bertemu peri putih di tengah hutan saat sedang mencari makan. Oh, rupanya kau yang mereka maksud. Apa kau tak merasa bosan dengan warna bulumu yang hanya satu itu? Lihatlah aku. Corak di tubuhku sangat indah, bukan? Dengan mengitari peri putih yang tak mengerti apa maksudnya. Apa maksudmu, wahai Merak? Bukankah kita satu jenis? Aku pun sama sepertimu. Peri putih bertanya saat dilihatnya Merak terkekeh sembari mematuk ekor peri putih yang menjuntai. Di dalam hutan ini, tak ada siapapun yang boleh menyaingi keindahanku. Merak menerjang peri putih. Sedangkan peri putih yang tak siap oleh serangan Merak yang mendadak itu, tiba-tiba dia terjungkal ke belakang. Peri putih geram. Tak disangkanya bahwa dia akan bertemu sejenisnya yang mempunyai sifat sombong. Aku tidak akan meladenimu, wahai Merak. Maaf. Aku menantangmu di tanah lapang sudut hutan besok siang. Kita lihat siapa yang paling cantik di hutan ini. Jika kau kalah, kau harus pergi dari hutan ini. Tetapi jika aku yang kalah, aku bersedia menanggalkan bulu-buluku ini. Baiklah, aku terima tantanganmu. Peri putih pergi meninggalkan Merak itu sendirian. Kabar tentang tantangan Merak kepada peri putih pun menyebar di penjuru hutan. Hampir seluruhnya mendukung peri putih dan mengolok Merak yang selalu mereka anggap terlalu sombong. Keesokan harinya, penghuni hutan berbondong-bondong ingin menyaksikan 2 ekor merak berbeda warna tersebut. Mereka ingin menyaksikan secantik apa merak saat disandingkan dengan peri putih. Hingga pada saatnya tantangan dimulai, 2 ekor merak itu secara bergantian mengembangkan ekornya. Decak kagum memenuhi lapangan saat peri putih mengembangkan ekornya. Bahkan merak pun dibuatnya terkejut oleh warna putih yang sangat cantik itu. Peri putih berjalan pelan, menggoyangkan ke depan dan ke belakang. Secara perlahan ekornya yang memukau hingga kemenangan mutlak diraih peri putih. Merak merasa malu. Bulu yang selama ini dia banggakan ternyata ada yang menandingi kecantikannya. Saat Merak masih terpaku menatap peri putih, sorakan yang menyuruh Merak menanggalkan bulu-bulunya mulai riuh terdengar. Merak ketakutan, juga bingung. Tidak dipikirnya
bahwa dia akan kalah saat mengajukan syarat tak masuk akal tersebut. Di tengah riuh sorakan penghuni hutan lainnya, peri putih berjalan dengan anggun menghampiri Merak. Kau tidak perlu menanggalkan bulu-bulumu itu, wahai Merak. Cukup meminta maaf pada seluruh penghuni di hutan ini, karena banyak dari mereka sakit hati oleh ucapanmu. Merak merasa malu, ditundukkannya kepala dalam-dalam. Maafkan aku. Aku menyesal telah berkata buruk kepada kalian. Mereka tak menyangka bahwa Merak itu bersedia meminta maaf. Peri Putih mengajak Merak untuk pergi bersama berkumpul dengan kawan lainnya. Selepas itu, keadaan hutan pun nyaman dan damai. Tak ada lagi si Merak yang sombong. Merak benar-benar membuktikan ucapannya. Bahkan Merak menjadi pribadi yang lebih baik lagi berkat Peri Putih yang selalu membimbingnya.